Ya, unboxing. Unboxing GLD Tool untuk mempermudah pembongkaran pada spare part motor. Ya, ini dia barang-barangnya. Itu charger, kemudian ya itu kunci box, itu baterainya ya. Packingannya agak tak bagus ya. Ya, packingannya kurang sempurna pemirsa, pemirsa. Ya, itu dia alatnya. Jadi agak cacat nih. Ya. Ada kendala sedikit ya, cacat pada ya. Cacat. Tapi guys. mudah-mudahan fungsi. Kita tes dulu ya, berfungsi atau tidak. Ini dapat baterai. Ya, itu ngeblur. Ya, itu baterainya ya. 48 volt. Cuma ini aja dapatnya. Ya, itu spare partnya. Dan tali pengikat. Ya. Pause. Pause ya. Kita tes dulu ya guys pemasangannya ya. Hidup ya. Oke. Oke. Berfungsi guys ya. Lampunya normal. Ini Pemindah. pindahnya. Pemakan baterai. Coba satu lagi baterainya. Ya, baterai pertama oke guys. Oke. Baterai kedua oke. Ada lampunya guys. Yo. Iya rumahnya. Coba Sambung yo. oh dia pakai sambungan lagi ya. Dan masuk. Sambung kali bang. Oh, enak guys. Oke, berfungsi ya guys. Enak guys bukanya guys. Pasang lagi. Pasangnya diganti. Ya. Oh mantap guys. Kuat guys. Coba ini lagi guys. Nah, ini kendornya guys ya. Cukup guys. 12 guys. Ganti guys. 14. 12. Ya, sempurna guys ya. Pasang. Mantap guys.